K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq yo chi nume'k li Jesus aran, kiril jun li winq k'ojk'o sa' titz'leb'aal toj, aj Mateo xk'ab'a', ut kixye re: Taaqehin. Ut laj Mateo kixaqliik ut kixtaaqe. Naq wan chaq li Jesus sa' meex sa' rochoch laj Mateo, naab'aleb' laj titz'ol toj ut eb' laj maak ke'wulak aran. Wankeb' sa' meex rochb'een, rochb'eeneb' ajwi' li xtzolom. Naq eb' laj Pariseey ke'ril a'an, ke'xye reheb' li xtzolom li Jesus: K'a'ut naq laj tzolol eere nawa'ak rik'ineb' laj titz'ol toj ut eb' laj maak? Li Jesus kirab'i a'an ut kixye: Ink'a' neke'raj aj b'anonel li kaweb', a'eb' b'an li yaj neke'ajok re. Ayuqex chi xtzolb'al xyaalalil a'in: Uxtaanank nawaj, ink'a' mayejak, xb'aan naq ink'a' xinchalk chi xb'oqb'aleb' li tiikeb' xch'ool, a'eb' b'an laj maak. Raatin li Qaawa'.